Dersimizde Oracle veri tabanında Union operatörünü inceleyeceğiz. Union operatörü her iki taraftaki kayıtları elimine ettikten sonra getirir. Bu seçimde null kayıtlar da gelmektedir. Şimdi sorgu üzerinde şu şekilde anlatabiliriz. İlk olarak nasıl kullanıldığına bakalım. Burada Employee ID ve Job ID değerlerini aldığımız Employees tablosundan bir select işlemi var. Arasında yani hemen altında Union var. Onun altında da yine Employee ID ve Job ID sütunlarını istediğimiz Job History tablosundan çektiğimiz bir select işlemi var. Şimdi burada şu şekilde çalışıyor. Bunların içerisinde kaç kayıt var onlara bakalım bir. 107 kayıt var ilk sorgumuzda. İkinci sorgumuzda 10 kayıt var. Yani 117 kayıt. Bunların iki kaydı da birleştirecek ve bize tek sorgu olarak yani tek result set olarak geri getirecek. Tek sonuç olarak. Bunda dikkat etmemiz gereken şey şu. Burada null kayıtları da getirecektir bize. Eğer null kayıt olsaydı burada onları da getirecekti. Ancak diyelim ilk sorgumuzda X kaydı var. Yani X employee ID'sine sahip, X job ID'sine sahip bir kayıt var. İkincisinde de bu kayıt varsa bunların iki tanesini getirmez. Sadece bir tanesini getirir ve diğerini getirmez. Şimdi normalde iki kayıt birleştiğinde kaçtı? 107 ve 10 kayıtları görmüştük. İki sorgu arasında. Bunlar toplamda 117 yapıyor. Şimdi çalıştıralım ve sonuca bakalım. Kaç kayıt var? 115 kayıt var. İşte iki kayıt birbiriyle eşleştiği için yani birden fazla olduğu için onların tek kayıt olarak gelmesini sağladı. Örneğin burada da iki tane vardır, burada da iki tane vardır. Onların iki tanesini birer tanesini silerek tek kayıt olarak getirir ve bu şekilde eleme yaparak bizim istediğimiz sonucu tekil halde getirmiş olur. Yani birden fazla aynı kayıt varsa bunu getirmez. Burada da göreceğimiz gibi zaten şu düzene bakarsanız 100, 101, 101 şeklinde. Fakat 101'lere bakın, AC Account, AC MGR, AD VP bu şekilde gidiyor. Yani iki tane Employee ID'si 100 olan, Job ID'si AD Press olan iki kayıt olmaz burada. Bu sorgumuz bunu sağlıyor. Bu şekilde Union operatörünü de kullanabiliriz.